Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo ibu-ibu semua di rumah, selamat pagi. Pagi ini saya mau memasak sayur bening gambas. Adapun bahan-bahan lain yang sudah saya siapkan di sini ada ini gambas yang sudah saya potong seperti ini. Di sini ada jagung manis, di sini ada wortel, di sini ada bawang merah iris, di sini ada bawang putih iris, di sini ada tomat iris, di sini ada kunci, di sini yang saya geprek, di sini ada daun salam, ini ada garam dan juga ada gula putih. Jika suka bisa ditambahkan dengan kaldu bubuk. Baik, langsung saja saya mulai memasaknya. Sini sudah saya siapkan panci yang nanti kita buat untuk memasaknya. Kita nyalakan apinya terlebih dahulu. Kita tunggu hingga airnya mendidih. Setelah 5 menit kemudian kita bisa memasukkan jagungnya. Kita masak 3 menit lagi. Lalu bisa disusul dengan wortelnya ke dalam, masukkan ke dalam. Lalu bisa kita susul dengan memasukkan gambasnya. Gambasnya ini kita masukkan paling akhir karena gambas sangat mudah sekali memasaknya. Sangat cepat masak maksud saya. Sehingga bisa kita masukkan pada paling akhir. Lalu kita bisa masukkan juga ini daun salamnya, masukkan ke dalam. Kita sobek-sobek dulu daun salamnya. Kita masak lagi hingga sayur gambasnya matang, kira-kira 2-3 menit. Setelah 2 menit kemudian kita bisa menghilangkan ini daun salamnya, juga gelembung-gelembung yang ada di atas kita kurangi. Yang terakhir kita bisa masukkan tomatnya, lalu disusul dengan garam dan juga gula putih, juga sedikit kaldu bubuk. Kita aduk sebentar. Ini bisa dihilangkan. Ini dihilangkan. Kita ambil saja nih daun salamnya. Ini sudah matang. Oke, terima kasih sudah menyaksikan video kami. Jangan lupa like, comment, share, dan juga subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Selamat mencoba.